shɛm. 1 million di dibayi ka n zaŋ li nya pani. Ŋɔ condom yi. Yɛn jɛli n ku bɔrila gbaŋ ti gbaŋ maa. Gbaŋ ti gbaŋ o bɛya baako kpe o. Nyini m paɣasaribili n chana ka zɔri ŋɔ ba moto na n ti ŋme gbuna. M ba o bi yɔri zuɣu. Ninsal nini niŋdi track naan chaŋ ti zaŋ ba niŋ track maa ni ka bɛ ti kpɛhi yi yari ni yi ku chana ka mi yɛn be shɛli. Zaŋ ya chɛ n tuma ŋɔ maa ku bahi maŋ yoli zaŋ da sakɔro a ni zaɣ kuri biɛɣu ŋɔ ti du. M ba chaɣ ti gba di ya ka sakɔri biɛɣu bala. Abba yi ku nya ma Abba, o gba ni bɔri ni o ti kpi ka o ku yili ŋuhi. Baba o tuhi o. Ai ai ai, dini n-di naa zuuri n-gari ŋɔ ka bɛ suhi. Ka di naa ʒe ŋɔ maa musulimi nyɛ ma, a zafari mi di kalinli. Ka wula ka a niŋ baŋ yili ŋɔ? Subhanallahi sannu. Nana kafra. Ka di pun yɛli, dama a shikuru bia ŋun ŋuna, o ni tooi kara ka yi be niŋ. Kpɛm ti puhi ka bɛ baŋ a ni nimmohi ka chɛ a yiŋ ninkura chaŋ ti bɔy a. Chɛ nɔhi mini ti bɔri nɔhi nima. So jɛlila mini ni je jiŋli puuni ŋɔ mari ŋɔ zuɣu n-chɛ ka bɛ je jiŋli. Sorry o, sorry o, may God not allow them make them kill you. N ku bɔri ni a deei dɔɣu ŋɔ, n ku fiɛbi ti dee chɛu. Good idea ka a kana maa. Zaŋ tɔɣu maa na. Bɛlite nyini a ni mi.